Nalo arve yang ho. Dak Diphu pirthe arve yang lo de flyover ta. Penan ke complete lo he di. Mane 30% bang complete lo. Lasi laso jo bang langbung lang flat side lo guys de. Tangte kadokave aphanta Arun Terang ahin pen kardom pajirlo de ho. La neli video nanglangdun rat atum aphan kadokave aphanta neli choro pajirlo. Lapen neli channel jongsi nanglitum ketheklong cheng nang pute follow ik det tha. Non neli nasi dam ma pute busy de ladak ho. Hala elong de bang jangthu avedet ason jala di amatsi neli. La abong pensi kepon bo lo guys de. Non bang ke di. Non so busy alongsi non bang ke vanglo jo. Hala bang ke. Anke dak ta jo langbung lang flat side jo de guys. Jo. Dak ta langbung lang flat side lo. Pa dong jo. O masa kedong kedam ta chere nang so ta li jo. O paya. Jo langbung. Langbung side lo guys. To dak lo ma. Ba, pura langbung side lo guys. 70 लगा दो इस पे। 70 दीजिए इस पे। Oh, langbung side de guys. ले लीजिए। पैसा ले लीजिए। ओए, साइज गिरा दिया रे भाई। Jo, jangthu en lo abong pen. Mane, la-an cholo he din un bang ke. Athe dak ta jangthu ave kali mati di. Mo hadak si thai pu ya le he. Anon bang la abong pen ma dan si phan he di. Laso aphan chot ya le de. Guys, adim ado ke han side lo. Oh, komat dong pen don bong lo la flyover aro lo guys. Abang ke. Oh. Guys. An cholo ante de. Choro lo kadokave aphan setame he di. An cholo ante.